Ватан һугышы башлануга быел 200 ел тула. Һугышың давалатлашһа ла батырлар онытылмай. Башкортостандың эҙәрмәндәр отрядтары хәбәрһеҙ югалган һалдаттарҙы эҙләүен дауам итә. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Туймазы ҡалаһының 3-нче урта мәктәбе директоры Хәтмулла Солтанов исемендәге эҙәрмәндәр отряды командиры Венер Ғумаров. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Венер Фирузович, Хәтмулла Солтанов исемендәге эҙәрмәндәр отрядында барлығы 900-дән ашу ағза. Инде нисә йыл бына ошо билдәһеҙ һалдаттарҙың шәхесен асыҡлау менән шөғөлләнәһегеҙ? Хәтмулла Солтановтың отряды 2010 йылдан ойоштырылды. Һәм мин үҙем 2021 йылда был отрядҡа кердем. Ә нимә һеҙҙе ҡыҙыҡтырҙы? Ни өсөн был отрядты һайланығыҙ? Шул бәләкәй йылдарҙан тарих уҡып, китаплар уҡып ҡыҙыҡһындым. Школаны бөтөргәс, тарих факультеты Башкирский государственный университетка кердем. Һәм армиянан ҡайтҡас, тарих уҡытыусы булдым. Һәм патриотик эшләрен уже 20 йылдан уже алып барам. Уҡыусыларығыҙ барамы ошо эҙәрмән отрядтары менән бергә сәфәргә? Әйе, беҙҙең эҙәрмәндәр отряд мәктәптә 2022 йылда уже ҡушылдылар, тимәк. Әйе, беренсе тапҡыр уже барып килдек Волгоград ерҙәренә. Быйыл уже икенсе тапҡыр барып килдек шул Волгоград ерҙәренә. Нисәнсе кластарҙа алып бараһығыҙ? 7-нсе, 10-нсы кластар. Егетләр дә, ҡыҙлар да бар. Ҡыҙҙар да бара хатта. 14 йыл йәш булырға тейеш. Таслары нисек ҡарай, сөнки был хәүефле генә сәфәр тип әйтергә мөмкин. Беҙҙең отрядта 10 бала ғына. И психологический отбор кәрәк үткәрергә, и собеседованиялар. Ул ни, бик почетный эш, поэтому беҙҙең... Кемдәрҙе һайлайһығыҙ? Ниндәй талаптар бар бына? Уҡыусыларҙың нимәһенә иғтибар итәһегеҙ? Психологияттан тоторлоҡ ул әлбиттә мөһим. Сөнки ябай ғына эш түгел ул эҙәрмәнлек кеше. Тағы ла нимәдә кәрәк? Балалар эштән булырға тейеш. Шул патриотик эшләренә алар ҡатнашырға тейеш. Һәм аларҙың мин ҡарамайым. Ул 5-ка уҡыймы, 3-кәме уҡыймы, мына мин алып барам балаларҙы. Балалар уже икенсе тапҡыр уже ҡайтҡанда уже мин күрәм, алар үҙгәреп киткәндәр. Нисек үҙгәрәләр? Бына нимәнән аңлайһығыҙ уларҙың үҙгәргәнлеген? Алар күрәләр, мин уйлайым, лучше бер тапҡыр барып килергә, күрергә һалдатларҙы нисек күтәрәләр. Балалар шуларҙы ҡарап, алар үҙгәрә башлайлар. Алар уже ҡайтҡас үҙләре ҡатнашалар шул патриотик эшләрендә. Былай балаларҙы мәктәптәге ошо илһөйәрлек сараларына йәлеп итеү ҡыйыныраҡмы әллә? Былай алар ҡатнашалар ул, но ҡатнашыу ул просто бывает, просто ҡатнашыу. Уҡытыусы әйткән, алар барғандар, шунта ниткәннәр, былар үҙе һорап уже нитәләр. Ысын күңелдән ихласлар. Ҡайҙа беҙ ҡатнашырға мөмкин, шул һорап. И алар, например, хәрби операцияларға уже үҙләре яалар, посылкалар, хатлар яҙалар. Беҙҙең акциялар бар, хранители истории тип ятала ул, ҡәберләп, воинский захоронение, шунта алар, шуларҙы ла ҡарашалар. Үҙләре прям һорашып нитәләр. Шул ниләргә. Бына һеҙ әйттегеҙ, һалдатты күтәргәндә ҡатнашалар тинегеҙ. Бына һеҙҙең отрядтың әлеге иҫәбендә асыҡланған һалдаттар, билдәһеҙ һалдаттар, улар күпме? Башҡортостандыҡлар бармы араларында? Былай, быйыл беҙ барҙыҡ, сводный отряд, Башҡортостандан Туймазы ҡалаһы, Туймазы районы, Октябрьский, Нуриман районы, Ҡармаҫҡалы районы. И беҙ бергә 28 һалдатлар күтәрдек һәм 3 медальон. 2 медальон, фамилияны уҡыйым,
2 медальон. Это Лихаманов һәм Поляковтың исем фамилиясын кайтардык. Булар әле асыклангандыр, шулай бит. Әйе. Әгәр медальоны мен һалдат табыла икән, димәк уның шәхесен асыклап була. Була. Өченчесе әле асыкланмаган. Юк, анда алар медальон булмай. Без карайбыз, может быть, берәй калакта, может быть, шунда берәй посудала язылган, может бар. Инсалдары, Инсал шулай. Һалдаттың снапта шәхесен асыклауга тагы нимәләр ярдәм итә? Мәсәлән, уның эргәһендә медальон юк икән, без беләбез, һугыштың тәүге елларында гомумән һалдаттар медальондан баш тарткандар, үзләре менән бик йөрүтмәгәндәр. Насар Дурная примета тебе сказала. Әйе, ул шулай итеп исәпләгәндә. Тагы нимәләр ярдәм итә асыкларга? Эверлер личные вещи, там, например, красноармейская книжка, может быть. Шулакалаклар ниләр бит карабыз. Улар хакланган. Хакларган, хаклан булса, анда может быть язылу булыр. Ну, Медальдар бәлки. Медальләр, аларның порядковый номер, шунда можно карага. Ну, и булай сайттала эдләргә була. Кемдер югалган, кемдердә эзләйләр, димәк. Память народа дип ятала сайт. Гомумән бына һеҙгә нисек мөрәҗәгать итергә? Нисек үҙеңдең югалган олатайыңды, карт олатайыңды эзләргә мөмкин? Уна шул сайт Память народа дип халык хәтере, шунда мөрәҗәгать итәргә можно. Уның аша эзләргә мөмкин? Әйе. Музейное дело, адак военкоматтарда бар списоклар, шунда можно запрос ебәргәлә, алар отвечают. Нинди хәрби берекмә составында һугышка киткән, шуның аша асыкларга мөмкин димәк. Әйе. Бuna һеҙ әйттегеҙ, мәктәп уҡыусылары махсус хәрби операциялы ҡатнашыусыларға гуманитар ярҙам әҙерләй ебәрә тинегеҙ. Үҙегеҙҙең отрядтың эшмәкәрлегенең ошо яғына ла туҡталып китәйек. Яугирҙарға, республика яугирҙарына ниндәй ярҙам ебәрелде һеҙҙең тарафтан? Зур эш эшләй беҙҙең отрядның рәйесе Муфазалов Ринат Рифович. Ул гуманитар конвойларды үҙелә җыя, үҙелә апара. Мына барып килгәннәр, мына флаг поискового отряда, 2 флаг, алар подпислар белән, подписларда анда вот шул Беҙҙең яугирҙарҙың ҡулланмалары, тимәк. Ҡуллары, алар зур итеп рәхмәт итәләр. Шул конвойларда Ринат Рифович ебәрә и квадрокоптерлар, и там азык-түлек, йылы әйберләр ебәрә. Шул гел шул турында уйлай ул. Беҙҙең дә уҡыусылар ярҙам итә. Посылкалар ябыз, хаттар яҙабыз, видеолар, аудиолар яҙып, поздравлениялар ебәрәбез. Хаттар ҙур итеп рәхмәт итәләр. Беҙҙең мәктәптә 8 атаһы тоже шул махсус операцияларда ҡатнашалар. Яуаптар киләме яугирҙарҙан? Алар ебәрәләр беҙгә видеолар, видео поздравлениялар үҙләре лә киләләр. Мына берәй отпускала булса, алар мәктәпкә гел беҙгә керәләр. Ну и мына мин әйтергә әйткәнем, без постоянно вот на связи, Ринат Рифович мына тоже махсус хәрби операция геройлары. Әйе, мына барып килгән, мына фотографиялар ебәргән, алар гел шул почти ай һайын ебәрәләр. Гуманитар посылкалар, конвойлар үҙләре барып килгән. Үҙләре алып барып еткерә, димәк. Бына Хатмулла Солтановтың фотоһын күрәбеҙ. Әйҙәгеҙ, уның тураһында мәғлүмәт биреп китәйек. Һеҙҙең отряд уның исемен йөрөтә. Ни өсөн уның исемен алдығыҙ? Шул хаҡта әйтеп китһәгеҙ ине. Хатмулла Солгарович Султанов, беҙҙең Туймазы ҡалаһына аллея героев та ул бар, уның бюст. Һәм ул 3 тапҡыр дан ордены. Тулы кавалеры, тимәк. Тулы кавалеры. Дан ордены. Это приравнивается к герою Советского Союза. Һуғыштан һуң ул нефтяник булып эшләне ғүмер буйы и социалистик геройы. Бына йондоҙон күрәбеҙ уның төшөндә. Сынапта социалистик хеҙмәт геройы. Хеҙмәт геройы. Тап уның исемен йөрөтә Эҙәрмәндәр отряды һәм әлеге ваҡытта киләһе йылға ла моғайын пландар эшләйһегеҙҙер? Быйыл беҙҙең юбилей булғас, Хатмулла Солгарович Султановтың беҙ Уфала, Туймазыла, Ҡандрала, Бүздәктә, туған ерләрҙә, эшләгән ерләрҙә зур сырлар эшләйбеҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт, уңыштар теләйбеҙ эшегеҙҙә.
Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Туймазы каласы 3 санлы урта мәктәбе директоры Хәтмулла Солтанов исемендәге эҙәрмәндәр отряды командиры Венер Гумәров булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.